70 xyoo, koj niag taub hau twb loj phev, koj twb ntxuav tsis huv na. Koj niag qhov muag dig ncaws koj niag qhov qau lawm los cas? Koj niag pob ntseg, koj cov quas qau mus ntim koj cov pob ntseg ntau dhau lawm los cas? Koj tsis hnov kab pim toj ntxas los cem pim cem qau lawm. Niag ntsej muag dev, niag ntsej muag thawj thiab, niag ntsej muag ruam, niag ntsej muag plhu ruam. Koj cov niag kwv tij Hmoob Yaj no mas ntshe lawv tsis qhuas koj li os. Tam sim no ces lawv saib tsis taus koj li os. Lawv tias koj yog ib niag txiv dev liam txwv, ib niag txiv dev qias neeg, ib niag txiv dev rov taw tuam ntuj rau yus tsev Hmoob Yaj na, niag ntsej muag pluag ntsej muag kug. Tsij rau siab cem os. Tsis ntev no ces koj twb mus nrog pog hleb thiab yawg ntxa no nyob, kuv mam yog tus xa koj mus los mas. Kuv tsis xa koj mus cuag pog cuag yawg, pog yawg tsis lees paub koj thiab na. Niag ntsej muag qias neeg, niag ntsej muag rhuav plhu, niag ntsej muag qias neeg ntawm koj na, koj yog niag me nyuam tsaub xwb na. Koj niam na mus dev dev tus ub tus no, muaj me nyuam es tom tsis tau na. Es koj txiv ib nyuag tuaj xauj qhov tsev xwb ces koj niam cia li ntes koj txiv los yuav koj. Koj xav koj yog koj niag me nyuam Hmoob dab tsi na ces tsis paub txaj muag, koj tseem los hais kuv thiab. Koj puas paub na, tib neeg qhia koj lub qe hnub no tuaj rau kuv, kuv thiaj paub tias niag ntsej muag tuag, niag ntsej muag qias neeg, niag ntsej muag rhuav plhu, niag ntsej muag plhu ruam koj na. Yog niag ntsej muag Hmoob Nplog tuag aws xwb na. Cov Hmoob Nplog khib nyawb xwb na. Cov Hmoob Nplog khib nyawb, Hmoob Nplog liam txwv xwb na. Lawv mam qhia tias ntuj, koj tsis paub los niag Kab Yeeb no ces niag ntsej muag tuag aws no no mas. Niag Hmoob Nplog khib nyawb xwb. Es koj tsis paub los niag ntsej muag tuag no na. Niag ntsej muag tuag aws no mas. Thaum ub ces nws yog niag me nyuam tsaub lawm, tau nws paub los hais li ntawd nws twb tsis yog Hmoob Yaj os. Niag me nyuam tsaub es, nws niam dev dev luag nraug, nws niam yog ib niag maum mej cab khaus pim tshaj plaws, ib niag qhov pim laus, niag qhov pim dab ntxaug es tsis muaj leej twg yuav li es, tham pes tsawg tus los tau txiag tau deev tas. No nws txiv Hmoob Yaj tuaj xauj ib nyuag muag xwb ces cia li muab ntes yuav. Niag ntsej muag Kab Yeeb no me nyuam phev, xyov nws phev dab tsi os, phev pub thawj phev pub yib, phev Nplog phev Nyab Laj phev dab tsi los tsis paub lauj. Lawv ntes, nim no nws ntes nws, lawv ntes nws niam yuav nws txiv no xwb. Es mam los yug tom nws txiv lawv tsev, niag ntsej muag phev dev no niam yog Hmoob Yaj na ntuj. Niag ntsej muag phev Kab Yeeb dev, niag ntsej muag qias neeg, ntsej muag pluag, ntsej muag kug koj ces, niag ntsej muag thawj thiab niag ntsej muag dev laus, ntsej muag dev xob txhiaj no ces niag Hmoob Nplog tuag aws xwb los mas. Cov niag Hmoob Nplog thiaj mob mob niag niag qhov qau os. Koj puas xav kom peb ua hauj lwm rau koj? Kuv tias tau kawg. Niag ntsej muag dev koj na. Kuv xav tias ntshe koj yog Hmoob Mes Kas no ntshe kuv nyiam cav zam zam koj no, niag ntsej muag tuag ntawm koj na, koj phov koj siav tuag. Niag ntsej muag Kab Yeeb dev, niag ntsej muag dev laus dev thawj thiab, niag ntsej muag dev laus dev rhuav plhu, niag ntsej muag qias neeg. Koj niam hais tias koj ua, kuv ua nyuj tuaj los koj yuav ua nees tos thiab, nyuj thiab nees los ua npaum li cas los kuv tsis hais dab tsi os. Seb koj lub taub hau ntoo puas tau kaus mom xwb os. Thiab koj lub tsev koj pov hwm puas tau koj lub tsev xwb os. Niag ntsej muag pluag ntsej muag kug, koj ces nim no pluag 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 tshuav koj daim niag tawv qau, koj thiaj qhib niag YouTube no los cem tus ub tus no kom luag hais tias koj yog ib tug neeg koj nim txhaj tshaj li no. Ntsej muag tuag aws ntawm koj na. Niag ntsej muag pluag ntsej muag kug na. Koj pom kab pim toj ntxas zoo li cas los? Koj kuj mus saib kab pim toj ntxas. Saib kab pim toj ntxas no puas muaj lub ntsej muag tawm los cem kuv mas? Ha? Koj xav kuv ntshai koj no, kab pim toj ntxas no kuv twb tsis ntshai na. Niag ntsej muag pluag ntsej muag kug koj tuag tim koj niag qhov ntxa tim Nplog koj xwb na. Koj tus ntsej muag ko yog koj rhuav koj txoj sia lawm xwb na. Niag ntsej muag niag Kab Yeeb ple, niag ntsej muag dev, niag ntsej muag dev laus. Koj tsis yog ib tug txiv neej yawg na, koj yog ib niag poj niam tais pim xwb na, niag poj niam yawg xwb, koj tsis tseem ceeb qhov twg os. Koj cov niag kwv tij Hmoob Yaj na, ntshe lawv hnov koj daim, koj cov YouTube koj los cem kuv lawv twb tsis qhuas koj ne. Koj saib tam sim no kab pim toj ntxas cov Hmoob Tsab puas qhuas kab pim toj ntxas? Tam sim no saib lawv puas ok kab pim toj ntxas lawm. Ntsej muag dev, niag ntsej muag dev, niag Kab Yeeb, niag ntsej muag dev, niag ntsej muag ruam, niag plhu ruam na. Kuv hais rau koj, kuv tsis tau los thab koj, kuv tsis tshuav koj nuj koj nqe lawm, kuv tsis tau noj koj ib pluag mov dawb qhov twg os. Niag ntsej muag dev thiab koj tsis qualify los ntuas kuv na. Koj tus ko na, koj yog ib tug neeg qis neeg tshaj plaws na. Koj tus ntsej muag dev koj na, koj niam tias koj niam los ntuas kuv ib ob tug YouTube, kuv nim tsis yuav koj los hais kuv zoo zoo na. Kuv yog neeg tsim txiaj, kuv yog neeg zoo na. Koj twb tsis zoo npaum kuv, koj muaj txoj cai qhov twg los ntuas na? Koj tus nyuag YouTube khib nyawb na koj na. Niag YouTube vij sob vij sw vij dab vij npog los kom koj noj 1 dollar koj plab yuav tawg na, noj 2 dollar koj txoj nyuv quav yuav tawg, koj lub qhov quav yuav tawg na, niag ntsej muag dev. Kuv tsis los saib koj tej niag YouTube dev na koj na, niag ntsej muag qias neeg, nkim kuv lub sij hawm xwb na. Kuv tsis paub tias ntiaj teb no muaj ib tug niag khib nyawb npaum koj no as. Es koj niam tias koj niam los ntuas kuv, ntsej muag khib nyaib koj, koj rhuav koj txoj sia tas, koj tiam neej no na niag ntsej muag ruam. Yuav ntse tsis ntse kom txaus luag ntshai, yuav ruam tsis ruam kom txaus luag hlub na, niag ntsej muag tuag aws, niag ntsej muag kab yeeb dev no koj na, niag ntsej muag txiv dev koj na, txiv dev laus txiv dev tais caus, niag txiv dev laus txiv dev noj quav koj na, niag ntsej muag txiv dev laus txiv dev noj quav na koj. Koj rhuav koj txoj sia dhau lawm ces kuv mam txhawb nqa koj los mas, kom koj mus nrog pog hleb thiab yawg ntxa nyob na, niag ntsej muag dev, ntsej muag qias neeg ntawm koj na, niag ntsej muag dev thawj thiab niag ntsej muag dev tsw lwj tsw kas ntawm koj na. Koj tau zoo tuag hauv koj tus poj niam lub qhov pim ces koj kav tsij nkaum twj ywm hauv koj niag poj niam lub qhov pim mus noj koj niag poj niam cov quav pim twj ywm na. Vim neb laus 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 lawm ces koj los no tsis muaj phev los. Ces niag ntsej muag laus ntsej muag nkhaus ntsej muag laus ntsej muag tas nqe na koj na. Koj tsis muaj hwj chim tsis muaj dab tsi rau kuv es kuv yuav mus saib koj tus niag YouTube dev YouTube xob txhiaj ntawm koj na. Kuv tsis nij kom koj tuaj hais kuv na. Tam sim no koj rhuav koj txoj sia dhau ces kuv tsuas hais li no rau koj niag pob ntseg dev, txhob ntim ntim koj cov niag quav qau no niag ntsej muag laus, niag ntsej muag dev laus, txhob ntim ntim koj niag quav qau os. Koj tseem tshuav tej niag khawv yaj khwv ywm koj xav tuaj thab kuv kom koj tus YouTube nrov no. Niag ntsej muag tuag ntsej muag pluag na koj na. Yog koj muaj nyiaj mas kuv los hais tias pluag no mas twb tsis mob koj na, koj niag pluag pluag es kuv hais tias Hmoob Nplog pluag no xwb mas mob koj lub siab kawg niag ntsej muag dev. Kom koj cuab koj lub pob ntseg zoo zoo los txhob muab koj cov niag quav qau ntim ntim rau koj lub pob ntseg na, es txhob mus noj noj koj tus niag poj niam cov niag quav pim, kom koj tsua koj lub qhov muag, koj lub qhov muag tsis txhob ntim ntim quav pim xwb na. Es koj tsua koj lub qhov muag los, hais tias kuv xub thab koj los koj tuaj thab kuv no na. Kom koj lub qhov muag txhob dig dig na niag ntsej muag tuag, niag ntsej muag qias neeg, niag ntsej muag tsw ntxhiab. Koj yog Hmoob Nplog rau kuv xwb, koj yog Hmoob Nplog xwb ces yooj yim rau kuv os. Koj tus ko kuv ua hauj lwm ces tsis nto 3 nas this li os. Hais li no rau koj no niag ntsej muag dev, ntsej muag dev thawj thiab, niag ntsej muag dev pluag, ntsej muag dev kug, niag ntsej muag dev qab choj, niag ntsej muag dev qias neeg, niag ntsej muag dev thawj thiab. Koj txawm rhuav koj txoj sia lawm ces kuv mam txhawb nqa koj mog, niag ntsej muag tuag aws. Tsoom phooj tsoom ywg na, ua ntej no no ces kuv yeej los tham rau nej ua ntu zus hais tias, kuv yeej los hais rau nej tias kuv yog ib tug tib neeg tsim txiaj, kuv tsis nyiam mus saib kev sib cav sib ceg, kev luag hais lus phem hais lus tsis zoo ntawm no YouTube. Ces nag hmo ces kuv los hais mas, qhov kuv hais no mas kuv cais rau nej os. Tos kuv cem hais tias niag Kab Yeeb, niag Kha Yees, es niag Hmoob Nrawv Mam no mas, Hmoob Nrawv Mam no mas, Hmoob Nrawv Mam Channel no mas, nej kuj ntaus ntawv rau hauv, nej tsis ntaus ntawv los qhia kuv li ne. Nej yog kuv cov phooj ywg ces nej tsis qhia, nej tsuas muaj qhov sia rau kuv xwb, ces nej tsis cais hais tias tus Kab Yeeb dev, nws ntsej muag dev laus, nws ntsej muag dev thawj thiab ntsej muag tuag no mas, nws ple nws lub niag qhov qau tuag rau teb chaws Nplog xwb no na. Ho tus Hmoob Nrawv Mam no mas yog tus es mus sia nws cov niag Kab Yeeb, nws ntsej muag dev laus, ntsej muag dev thawj thiab no, nws cov video los tso nws qhov xwb no na. Ces niag ntsej muag Kab Yeeb, niag ntsej muag dev laus, ntsej muag dev tuag aws no na, kuv yeej tsis paub nws li na. Ces yog li ntawd na, ces Hmoob Nrawv Mam mas tos kuv hais li no, nws yog ib tug neeg zoo na, es nws mus sia lawv tej lus phem li ntawd coj los tso rau hauv nws tus YouTube kom nws tau noj nyiaj hauv YouTube, ces kuv foom ces nws hais tsis npam kom nws tuag, nws noj 1 dollar los kom nws tuag mog. Nws yog Hmoob Nrawv Mam ne, ha. Ces nws hais tsis, kuv foom los hais tsis yog ne, tias Kab Yeeb yog tus cem kuv, nws ntsej muag dev Kab Yeeb laus, nws ntsej muag thawj thiab ntsej muag qhov ntxa na na. Es nws los cem kuv es kom kuv nim no, nws los cem kuv, nws los qhuab qhia kuv no na. Es no Hmoob Nrawv Mam yog tus sia xwb no na. Tiam sis Hmoob Nrawv Mam no nws txawm yog tus sia los, Hmoob Nrawv Mam nws yog tus sia los nws yuav tsum xav hais tias tej lus no yog ib tej lus iab liam, tej lus no tej lus tsis zoo ces nws muab sia rau nws qhov no YouTube es nws twb yuav xav tau nyiaj hauv YouTube noj ne, Hmoob Nrawv Mam na. Xav kom nws tau nyiaj hauv YouTube noj ces nws noj nws tsis tuag thiab los mog. Es tej lus no tej lus iab liam kuv ne, tej lus iab liam, tej lus saib tsis taus kuv, tej lus ntxub ntxaug kuv, tej lus iab liam, tej lus cem kuv ne, cem li ub li no ne, ces kuv hais tsis hais los a. Ces noj nyiaj hauv ces hais tsis noj kom ploj kom tuag los a. Twb xav kom nws mus sia tej lus lawv cem kuv dab tsi rau nws tus YouTube kom nws tus YouTube nce lawm. Thiab qhov thib ob, kuv yeej paub tias Hmoob, tus AK Channel na, tus AK Channel no mas yog tus nws yeej sia tas li, tiam sis nws tsis cem kuv lawm, nws sia nws tsuas tso kuv cov lus xwb lawm ne. Los nws yeej yog nws muab kuv khwv nyiaj thiab os. Ces tus NK no koj na, mas koj yuav tsum tau, kaw ib co lus ob peb lo lus tom Messenger tuaj rau kuv na. Kuv yeej tsis chim rau koj vim tias koj yog tus share puag xyoo 2024 thaum lub 10 hli ntuj lawv muab kuv cem ces koj yeej share los rau hauv koj tus Facebook, koj tus YouTube hu ua NK Channel no. Ces kuv mam li hnov tij laug Tony Sky hais tias yog no tij laug Nas li, tij laug Nas tus, NK yog tij laug Nas tus YouTube no, tab sis tij laug Nas twb los lees hais tias tsis yog tij laug Nas li, yog koj yog ib tug Hmoob Nyab Laj es koj tuaj thov tij laug Nas, koj thov tij laug Nas, ua nim no, koj thov tij laug Nas kom tij laug Nas nim no pab koj, es koj ua tus nim no YouTube no kom tij laug Nas pab koj share thiab pab koj hais rau hauv thiab es koj muab tso koj, koj no koj thov tij laug Nas no xwb os. Ces koj tso los kuv tsis hais na, tiam sis koj yeej muab kuv ua luam lawm thiab os. Tus phooj ywg NK na, mas koj twb muab kuv ua phooj ywg lawm no ces koj twb, thov txim os, koj los muab kuv coj los mus noj mus haus nrhiav noj nrhiav haus hauv YouTube lawm no mas kuv tsis chim rau koj, tab sis kuv xav kom koj hu kuv ib los rau tom Messenger na, es hu tuaj thov txim kuv thiab thov lus tso cai ntawm kuv thiab es koj yuav tso kuv tus, koj yuav tso kuv cov lus no tas li no ces kuv yuav tawm los mus tso rau koj tshooj YouTube na. Kuv tawm los tso rau koj tshooj YouTube kom koj tso kuv tas li, tab sis koj tsum tau lus tso cai li koj mus thov tij laug Nas, koj twb thov tij laug Nas kom tij laug Nas pab koj tshooj YouTube thiab es koj thiaj tso koj tshooj YouTube hu ua NK Channel no na. Mas koj yuav tsum tau hu kuv tom Messenger na, es wb sib tham, koj yuav tsum tau thov txim kuv thiab koj yuav tsum tau lus tso cai tias koj thov koj, koj qheb koj tshooj YouTube no los thov koj muab kuv tso tso ntau ntau daim ua ntu zus lawm lawm los thov kuv zam txim rau koj es koj yuav tso vim hais tias koj nim no yeej thov kuv thiab es kom kuv zam txim rau koj no ces wb sib tham ces koj tso koj los kuv tham thaum twg los kuv yeej kom koj muab tso, koj muab tso tag nrho rau koj qhov na. Tus phooj ywg NK Channel os, kuv hais li no na. Ces ua ntej no kuv los tham rau niag ntsej muag dev laus, niag ntsej muag dev kab yeej, niag ntsej muag dev tuag ko na. Tam sim no kuv paub tseeb tseeb hais tias koj niag ntsej muag tuag, koj tuag rau tim Vias Cas xwb, koj muaj tus qab hau dab tsi los tawm tsam kuv no na? Koj muaj tus qab hau dab tsi los cem kuv na? Koj muaj tus qab hau dab tsi los tawm tsam kuv na? Es koj niam hais tias koj niam hais kuv zoo zoo lawm es kuv tsis yuav, kuv tsis paub hais tias lub ntiaj teb no muaj ib tug Hmoob Nplog khib nyaib li koj, ntsej muag qias neeg, ntsej muag pluag, ntsej muag dev pluag, koj nkaum hauv koj niam lub qhov pim es koj yuav xav tuag los niag ntsej muag laus. Koj twb laus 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 es koj twb tuag na, niag ntsej muag ruam, niag ntsej muag noo nthwm, niag ntsej muag dev. Koj xav los thab kuv kom kuv cem koj, koj tus YouTube nce no koj paub kuv tsawg os. Kuv yog ib tug neeg dawb neeg huv a. Kuv twb cais koj niag qhov muag dev ko, koj niag qhov ntsej dev ko, koj tuag koj lag los? Es koj tsis hnov thaum kab pim toj ntxas los cem kuv es koj hais tias kuv hais lus phem koj niam los ntuas kuv no. Niag ntsej muag Hmoob Nplog khib nyaib, Hmoob Nplog qias neeg li ko nej pom lawm. Nej pom tus thaub no, tus niag thaub kab yeeb no, nws yog Hmoob Nplog xwb mas kuv haj yam yooj yim rau koj. Niag ntsej muag dev, koj tau zoo tuag hauv koj lub qhov ntxais, koj twb laus laus mos ntsuab twb xa xa xov rau koj es koj yuav tuag, koj tsis tau zoo tuag, koj los muab kuv cem los muab kuv hais na. Koj muaj tus qab hau dab tsi na? Koj puas paub lo lus Meskas tias koj tsis qualify no na? Koj tsis qualify los qhuab ntuas kuv na. Koj niam hais tias koj niam hais zoo zoo rau kuv, kuv tsis yuav koj los muab kuv hais no. Kuv tsis paub tias niag ntsej muag dev kab yeeb, niag ntsej muag dev laus, ntsej muag dev pluag, ntsej muag dev kug, ntsej muag tuag, niag ntsej muag Hmoob Nplog khib nyaib, niag ntsej muag qias neeg ntawm koj na. Koj ntuas kuv, kuv puas yuav koj hais na, niag ntsej muag dev, niag ntsej muag pluag. Koj tus txij hnub no mus koj tham tham kuv lawm ces koj phov phov siav tuag na. Koj yuav ua ib tug qauv rau lawv paub os, ua ib tug qauv rau sawv daws pom na. Txhob lim hiam li niag ntsej muag kab yeeb, niag ntsej muag dev laus, niag ntsej muag dev thawj thiab, niag ntsej muag dev tuag, ntsej muag dev lwj no na. Nws dhuav nws txoj sia lawm na, ok. Ces ua ntej no na, kuv los hais, kuv los tso tij laug Mas Koos ob peb lo lus, kuv los hais ob peb lo lus rau tij laug Mas Koos na. Thiab kuv hais rau nej cov ntsej muag qheb yawg hleb YouTube thiab pog ntxa YouTube na, kuv tsuas hais rau nej cov ntsej muag qheb YouTube los muab kuv cem thiab kuv tsuas, nej los muab kuv cem ua ntej los hais kuv ua ntej kuv thiaj mam hais nej os. Es nej puas yog tus neeg zoo thiab ntsej muag kab yeeb khib nyaib, ntsej muag pluag, ntsej muag kug, ntsej muag dev laus na, koj dhuav koj txoj sia na yog. Nej pom lawm tus no mas, nej yuav pom lawm, pom sai sai tom ntej no lawm. Hais li no rau, ces kuv yuav los hais ob peb los na. Kuv hais rau cov niag ntsej muag YouTube sawv daws na, leej twg yuav, tus twg yuav yog tus los, leej twg cem kuv, kuv thiaj mam cem, leej twg ua phem rau kuv xub los cem kuv, kuv mam cem na. Thiab kuv hais li no na, hauv lub ntiaj teb no na, tus tib neeg nws hais kuv kom kuv yuav thiab tus tib neeg nws cheem kuv kom kuv mloog lus ces yog tij laug Mas Koos Lis xwb na. Tam sim no yog kuv cov neej tsa Hmoob Yaj los ua ntej ntawd lawv yeej muaj ib tug Hmoob Yaj yeej hu tuaj cheem kuv kom kuv txhob cem Kab Pis Toj Ntxas tab sis mas kuv tsis khe na. Vim nws tsis txawj hais thiab tsis tag li ntawd ua cas nws txawj los ntuas kuv kom kuv tsum, ua cas nws tsis hais puag thaum xyoo 2024 thaum lub 10 hli 11 hli 12 hli 1 hli Kab Pis Toj Ntxas los cem tag kuv niam kuv txiv, cem tag kuv tus txij tus nkawm, cem tag kuv cov me nyuam. Ua cas nws tsis los cheem thaum ntawd kom Kab Pis txhob cem kuv? Ho tsis tag li ntawd na, tus kwv tij Hmoob Tsab na, es nws hu tuaj tias kom kuv txhob cem Kab Pis Toj Ntxas lawm, tos kuv pheej cem tas li na. Ua cas thaum xyoo 2024 lub 10 hli ntuj 11 hli 12 hli ntuj Kab Pis Toj Ntxas los cem kuv dag muaj dag, cem kuv pim kuv, cem kuv tus txiv qau, cem kuv niam pim cim kuv txiv qau, cem kuv cov me nyuam ruam noj nyiaj, cas koj nej ho cov Hmoob Tsab ko nej ho tsis mus cheem Kab Pis Toj Ntxas thaum ko mas? Ces yog li ntawd na, thiab nej muaj qee tus ob peb tug, ib tug ob tug uas cov txheeb ze kuv na, nej kuj hu tuaj hais rau kuv tias kav liam kuv txhob cem lawm no tab sis kuv tsis khe na. Vim tias thaum Kab Pis Toj Ntxas los cem kuv nej puas los mus cheem Kab Pis Toj Ntxas na? Thaum Kab Pis Toj Ntxas los cem kuv xyoo 2024 lawm, thaum lub 10 hli ntuj mus txog lub 1 hli ntuj lawm, es rov qab pib lub 3 hli ntuj 2025 rov qab los cem kuv cas nej ho tsis cheem na? Nej tsis cheem xyoo tas los no na, es nej cia tias kuv twb cem yog lus kuv yuav muab Kab Pis Toj Ntxas tus niag maum dev no lub niag qhov pim ntxi rau teb chaws saib thiab kuv cem yog ne, Kab Pis Toj Ntxas yuav lawv poj niam xwb ne, yuav niam no tus hlob Hmoob Mes Kas thiab tus hlob Nyiaj Lwm poj niam xwb ne. Es Kab Pis Toj Ntxas no los tawm YouTube los cem tib neeg es niam los cem tus ub tus no los cem pim li cem pim cem qau los cem qau. Kab Pis Toj Ntxas tus pog hleb na, tus pog hleb mas nim tuav rawv lub foo no thaij Kab Pis Toj Ntxas video coj los tso hauv Kab Pis Toj Ntxas tus YouTube tiag, kuv ntshav siab tiag. Thaum Kab Pis Toj Ntxas los cem kuv tus txiv qau, cem tag kuv cov me nyuam ruam, cem kuv niam kuv txiv qau thiab pim thiab cem kuv pim na, ua cas koj yog niam Kab Pis Toj Ntxas cas koj tsis los cheem? Koj tus txiv cem npaum no cas koj tsis hais koj tus txiv, koj tseem los thaij video koj tus niag Kab Pis Toj Ntxas niag ntsej muag tua ntsuab ntswg rab no coj los tso rau hauv ces kuv thiaj li xyuas neb tiag. Ces muaj tib neeg hlub hlub kuv thiab hos, 100 leej nyiam neb los 1000 leej hlub kuv thiab hos. Ces niag ntsej muag kab yeeb dev ntsej muag thawj thiab no nws tuag teb chaws Nplog xwb mas lawv peb lom zem xwb os. Peb lom zem xwb na. Es nej mloog ua ntej no no ces li kuv hais na, hauv lub ntiaj teb no ces yog tij laug Mas Koos Lis yog tus tuaj cheem kuv kuv thiaj tsum na. Tij laug Mas Koos Lis yog tus tuaj cheem kuv thiab yog tus hais kom kuv tsum kuv thiaj tsum na. Hauv lub ntiaj teb no kuv yeej tsis ntseeg leej twg li lawm. Yog tij laug Mas Koos Lis yog ib tug neeg siab ncaj siab zoo na, siab dawb siab zoo, zoo nraug thiab tseem muaj nyiaj nplua nuj thiab nws cov lus nyiaj lus kub, nws txiav txim cuaj pluag sib luag yim pluag sib nte, tsis sib, tsis nyav ib tog twg tsis sib ib tog twg. Nws tsis pub kom ib tug caij nees ib tug mus ko taw. Caij nees ces sawv daws caij nees ua ke, mus ko taw ces mus ko taw ua ke na. Tij laug Mas Koos nws yog ib tug neeg ncaj neeg ntsees, ib tug neeg dawb neeg zoo. Mas tij laug Mas Koos no yog ib tug neeg siab zoo. Nws yog ib tug tib neeg nws hais nws cov lus nyiaj lus kub. Yog leej twg mus kawm tau ces coj mus ua lub neej ces yeej zoo thiab yeej ntse na. Nws cov lus nyiaj lus kub thiab nws cov lus mas yog ib co lus ntse xwb, ib co lus ntse ib co lus huaj vam huaj tsav tawg paj txi txiv na. Mas tij laug hauv lub ntiaj teb no yog tij laug Mas Koos los cheem kuv mas kuv thiaj tsum xwb. Yog tij laug Mas Koos tsis los cheem kuv thiab tsis hais kuv ces kuv leej twg ua rau kuv ces kuv ua kom kawg na. Niag ntsej muag kab yeeb dev, niag ntsej muag dev laus dev thawj thiab. Kuv tsis mus mloog koj tus niag YouTube dev no koj na. Koj yog ib tug neeg vaj huam qe qe, ib tug neeg tsis muaj quav tsis muaj qab ntxhiab, kuv mus mloog koj cov lus koj niam hais tias koj niam hais ib ob daim YouTube los cheem kuv, koj niam hais zoo zoo rau kuv, kuv tsis yuav koj thiaj los muab kuv cem na. Niag ntsej muag dev thawj thiab, niag ntsej muag pluag ntsej muag kug, koj mas yuav nkag qhov ntxa lauj. Koj tus koj yog tus kuv chim tshaj plaws tam sim no na. Tam sim no mas kuv yuav nim no ua kom koj paub kiag los niag ntsej muag dev laus, koj tuag teb chaws Nplog xwb ne. Tau kuv niag nim mob mob koj niag qhov qau na, koj los cem kuv lawm. Es yog ntawd ua ntej no ces kuv thov hawm thiab thov hwm tsa tes hawm kuv uas nim no tij laug Mas Koos Lis, kuv ua koj tsaug ntau ntau na. Es no kuv thov muab koj nim no cov, nim no koj tus YouTube no share rau kuv thiab tso koj cov lus na. Es tij laug Mas Koos Lis no nws tsis pab kuv thiab, nws tsis pab kuv thiab.